Loj zoo na. Los mus nqee me ntsuj duab ntsuj laus los hnub no luag hais tias vam koj lub dag lub zog tuaj mus nrog luag tias nqee ntsuj duab kom los paub ntaj ntsuj laus kom los puab cheb luag tias nqee luag tias me ntsuj duab ntsuj plig kom los rov los nrog niam nrog txiv nrog tij nrog viv nrog kwv nrog tij nrog viv nrog ncaus los hnub no luag hais tias hnub no koj tuaj txog lawm, koj tuaj mus nqee ntsuj duab ntsuj laus lawm los tib pliag no tseem yuav vam na mog, yuav vam koj los rov los luag tias cheb luag tias kev phem kev tsis zoo, me sub tawg sub ntsha, sub dub sub doog lawm, zaj ze zaj qho kom ntseeg mus tsis pom no na mog. Vam tag los vam dua na, tib pliag no tseem yuav vam koj no na mog. Tsis tas li xwb luag hais tias koj cheb luag tias nws me sub dub sub doog sub dawb, sub dub sub doog sub dawb cov ua li hais, kuv yuav vam lub dag lub zog xwb los nej zam lub txheej. Tsis tas li xwb los na, nej cov tuaj tom qab zog los li txav zog zaum lub rooj na. Tiag tiag tias peb yeej xav kom lub rooj puv npo peb thiaj li zoo pib, tab sis mas uas peb tuaj ua li hais cov kev txwj laus neeg ces tuaj tsis muaj tsawg leej ces zaum lub rooj tsis puv los nej zam lub txheej. Peb cov uas tau dig tau cawv na, peb cub me me yom, me ntxhais thiab niam hlob thiab neb nrog cub thiab na, cov niam cov txiv kuv teeb dej teeb cawv rau na, peb uas cub me me na. Ua ntej tshaj plaws uas kuv thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na, hnub no nej qee tau lub caij lub nyoog tseem ceeb muaj txoj moo zoo tshaj plaws tuaj koom rooj mov ua kev zoo siab rau tus me ntxhais. Tus me ntxhais yog tus no na, tus sawv ntawm no, me ntxhais Liv na. Hnub no luag tias nws kawm ntawv tag, luag peb tias kawm txuj nto ntug, kawm ci nto ntsis lawm tiag. Yog li hnub no peb thiaj li ua rooj mov no ua kev zoo siab rau tus me ntxhais. Yog li thiaj caw nej txhua leej txhua tus kom tso qav tso dum tseg tuaj koom peb noj rau hnub no na, zoo siab. Ces txhua leej txhua tus, tus nyob deb nyob ze los tuaj txhij tuaj txhua raws peb siab xav raws peb siab ntshaw. Yog li hnub no nej tuaj txog, txawm hais tias peb ua tsis tau tseg rau muag los nej zam lub txheej rau peb na mog. Peb txawm hais tias ua tsis raws li nej lub siab xav raws li nej siab ntshaw los nej zam lub txheej thiab. Tus no yog txiv yawg, koj lub dej lub cawv kuv teev rau koj no, yog hnub no luag hais tias koj yog pog yog yawg, yog niam yog txiv, luag hais tias koj tuaj mus nrog qee luag tias me ntxhais Liv na. Nej tuaj hauv no na, ua nej tsaug, yog hais tias muaj qhov twg nej ho vam txog wb los ob tug niam txiv wb yuav koom nej ib yam nkaus li ntawd, ces lus ob tug niam txiv los twb tham tas lawm ces kuv tsis tham ntau ntau na. Tshaj qhov ntawd no ces uas kuv los tham ob peb los rau qhov kuv tsev neeg tiag xwb ces zoo siab tshaj plaws uas kuv zoo siab rau koj thiab koj niam thiab uas kuv niam tij thiab uas tij Vam Suav thiab kuv niam ntxawm Nyiaj Ntxawg na. Es kuv zoo siab rau neb, neb peb tug no yog peb tug uas nej los koom nrog peb kho peb lub neej na, peb txom nyem ua cas los nej los pab peb, nej los txhawb peb yug tau tej me tub me nyuam. Tus tsim txiaj kuj muaj, tus zoo cas kuj muaj, tab sis nej tsis tso peb tseg, peb kwv tij los peb zoo siab rau nej. Nej tsis muaj nej ces peb yeej tsis muaj hnub no. Zoo siab rau nej peb ib tug, yog peb hauv tsev kiag, yog cov niam tsev uas nej los koom peb na, nej los txhawb peb lub neej, kuv zoo siab los yug tau tej me tub me nyuam, ho tawm ncauj los nej kuj zam txim thiab, tus ho zoo lus los kuj ntau thiab, nej kuj txhawb thiab ces hnub no kuj muaj ib hnub zoo siab na. Tham li no yog txog tsev neeg, kuv niam kuv txiv lawv ces lawv dhau lawm ces kuv twb nrog kuv niam tham me ces kuv tham lawv xwb. Dhau qhov no mus ces kuv los tham ob peb los rau koj na. qhia rau koj tias koj niam koj txiv wb yeej npaj tau yam tsis yam wb piav los tias wb zoo siab los tias muaj ib qho los rau wb lub neej yog koj kawm ntawv tiav rau pej li no na. Es zoo siab rau koj, yog tus xub li ntxhais li na, kuv los nom koj. Zoo siab rau koj txiv na, tias kom tuaj es yog thiaj li zoo siab na, es koj kawm ntawv tiav rau hnub no, es koj niam wb zoo siab tshaj plaws thiab wb thiaj caw cov pog cov yawg cov niam cov txiv dab laug, phauj yij laug cov me tub me nyuam tuaj txi txi no na. Rau koj tias koj yog wb ib tug me nyuam ua tau qhov wb nyiam. Wb muaj coob coob tus tab sis wb zoo siab rau lawv thiab na. Koj yog tus ua tau wb nyiam na, ua tsaug na, zoo siab rau koj. Koj xwb ho rau qhov no ces kuv yuav hais rau kuv cov me tub me nyuam los, tag nrho tus hlob tus yau nyiaj ntxawg cov, kuv cov phooj tuab toog cov mus rau uas hlob, tag nrho rau cov me tub me nyuam, peb yug nej no zoo siab rau nej os. Tus kawm ua tau yam twg los peb yeej zoo siab los rau yam ntawd, tab sis yog tej yam peb nyiam nyiam no ces tus ho tsis ua los peb yeej tsis tu siab rau thiab vim peb twb txhawb los yim qhov txhawb tau lawm. Zoo siab rau nej, peb yug nej los ua tij thiaj li loj tuaj lawm, nej yog peb tij na, zoo siab rau txhua tus. Thiab kuv cov vauv cov kwv laus cov nyab, tag nrho kuv cov ntxhais, tag nrho hauv kuv tsev neeg li uas phooj tuab cov me nyuam, kuv cov hlob Vam Suav cov nej hlob Vam Suav lawv kuj tsis tau tab sis nej tuaj nrog txiv ntxawg wb ua, wb thiaj ua laib phav li tsis tsawg lub los wb thiaj ua tau loj na, teb tuaj nej txhua leej txhua tus. Es kuv tham li no xwb na, zoo siab rau hauv tsev no, uas kuv zoo siab rau nej txhua tus nej tuaj koom pab lub no na. Nyob nyob li mam txog kuv los kuv yuav tuaj thiab, kuv zoo siab tshaj plaws ces yog kuv cov niam cov txiv lawv txawm tuaj tsis tau los kuv puav cov tseem tseem ceeb lawv tuaj tsis tau los twb tuaj ib nrab nkaus los hauv no los kuv zoo siab rau nej txhua leej txhua tus na. Muaj qhov twg nej txib kuv thiab kuv txawm laus lawm los kuv yog ib tug nyob hauv nej tsev ces yog nej hu txog kuv tuaj thiab na. Es tias kwv tij neej tsa sab nraud los yog nej vam txog los kuv tuaj thiab. Ua tsaug rau nej lub caij nyoog na. Ua tseem ntov rau qhov no tau na. Ua tij koj puas tham thiab, koj tham no los tso koj tham ob los thiab mas. Ua li na, yog li ces zoo siab na mas. Ua tsaug dab laug. Ua no yog cov ua tes no nrov tom ntej no ces yog tus xub thaib los tham lawm na. Doctor Lina, hnub no los tias koj kawm tag ib peb li no, peb zoo siab tshaj plaws, yog li peb tuaj txhij tuaj txhua no koj xav mloog koj tham ob lo lus seb ua li na. Koj hais lus Hmoob los haj yam zoo, hais lus Meskas los tsis ua li cas na mas. Zoo siab mas. Yog li puab tej no nrov txais tos Doctor Lina. Thov txim kuv tsis hais lus Hmoob, kuv tsis hais lus Meej, so hais Meskas ua ntej. I wanted to say thank you everyone for coming to take your time out of your day to come celebrate me and my family. I especially want to thank my parents, my siblings, my aunts, uncles, niece and nephews, and for coming to help make this happen today. I wouldn't be here without my family, so I just want to say I love you guys very much, and thank you guys all for coming. Ua li na, yog li puab tej no nrov rau Doctor Lina hnub no ua cas kawm txuj kawm ci tiav kiag tiav los lawm, rov los rau txog tsev lawm, peb zoo siab no. Tsis tas li xwb, hnub no koj tho ib txoj kev rau cov yau tau lawm, yog li txhua leej txhua tus cov yau los mob siab na, mob siab hnub no hais tias lwm zaus yog nej hnub no na, hnub no yog Doctor Lina hnub na. Es ua saum lub rooj no na, uas yuav thov nej